Дарбанзаалак ауаҩы ԥсшьара еиуеиԥшым атәылақәа ирҭаарц зҭаху, мамзаргьы зхазы информациак иашьҭоу. Иахьатәи аамҭазы ихы иаирхәоит аинтернет ресурсқәа. Убас Аԥсныҟа иаауа атуристцәа рзы иманшәалоу, ирыхәаша аинформациа рызҭо апортал Абхазиа Тревел аусура иалагеит. Асаит аԥшаара уадаҩӡам. Уаҟа ауаҩы еиликаарц илшоит аԥсшьара иадҳәалоу азҵаарақәа зегьы рҭакқәа, аҭоурыхтә ҭыԥқәа, аҭыԥ ԥшӡарақәа, акрыфарҭақәа, асасааирҭақәа, атуристцәа ҭыԥла реиқәыршәара уҳәа ирызку еиуеиԥшым аинформациа. Асаит аус ауеижьҭеи фымз роуп иҵуа, аха ҳтәыла иаҭаауа атуристцәа рыбжьара апортал зхы иазырхәахьоу рацәаҩуп. Ҽнак иалагӡан 500-ҩык аҭааҩцәа амоуп. Убас атурист портал Абхазиа Тревел абзоурала раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааз иреиуоуп Наталиа Пушкинеи Людмила Разинеи. Мы делали запрос на портале Яндекс и увидели сайт Travel. Было очень много информации, полезной для любого туриста, нужной. И детально рассказано, где можно остановиться, как можно вкусно покушать, какие экскурсии посетить, какие цены в номерах в гостинице. Зыӡбахә ҳамоу апортал хықәкы хадас иамоуп аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҟны Аԥсны курорттә ҭыԥк аҳасабала аҳаҭыр ашьҭыхреи аинформациа иаша ауааԥсыра рызнагареи. Иара убас асаит аҟәшаҿы дарбанзаалак алшара имоуп игәаанагареи игәаҳәареи аанижьырц. Амилаҭ турист портал аиҿкааҩцәа асаит есыҽны аус адырулоит, аҿыцрақәа аларгалоит. Еиуеиԥшым обиектқәа анадыртуа, дарбанзаалак ауаҩԥсы иоуеит инарҭбаау аинформациа, абилеҭ ахә, аҭыӡҭыԥ, анавигациа, Яндекс карты ҳәа зыхьӡу иадҳәало, иара убасгьы аобиект аусура арежим. Апортал аус адулара, нас, еснагь иаҿуп ҳаспециалистцәа. Избан акәзар, аԥсҭазаара, нас, ҳҳәынҭқарраҿы ԥхьаҟа ицоит, иаартхоит есышықәса еиуеиԥшым асасааирҭақәа, обиектқәа, атуризм иадҳәало. Асаит аҟны иҟоу иласу аимадара цәаҳәала изҭаху зегьы алшара рымоуп хәыда-ԥсада аинформациа аилкааразы, асааҭ 9 инаркны 10-нӡа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.